На ковре красным трико Дылыков Буянто, Иволга. Синим трико Булат Пиханов, спортивный клуб «Армия». Дибов Роман, Базар, Стекловский Илья, Иркутск, готовится. Победу одержал Булат Пиханов, город